harganya. Karena tadi pagi ada. Tadi pagi ya? Iya, Mas galian saya. Iya ada. Kalau seandainya dia mulai perakitan, dia ngangkat balik-balik dan sama penjelasan. Maka mesti tetap jadi ini, nah kalau gini dia terbang seharusnya kalau kiri kanannya Pak, kiri kanannya lagi. Ah di situnya juga disetting Mas. Ini itu. Dia terus harus nunggu ya. Mana aja lah sih mana? Ini aja loh. Para berarti ini 2 per nanti kiri kanan yang isi. Nah, kalau saya lihat tadi hitung-hitungannya di nyobain ya ini lumayan ya. Jadi besok gini saja, ada kain-kain merah nggak ujung sini satu ujung sini satu ya. Jadi tidak boleh tekol. Biar amankan dulu, kita tahan semuanya, baru start. Ya kita tidak ada alat komunikasi di sini. Tapi ingat ya, diingat. Kalau seandainya kamu begitu pesawat ini, apa tindakan kamu yang kalau dia mau belok, nah ini udah benar. Aneh. Iya. Terus jalan kacanya tadi. Iya. Makanya saya bilang kalau dia datang kemudian turunkan atau kembali ke sini. Halo. Bisa ini nanti di ini ya ada keluar. Ini lihat kok saya penyebabnya apa lagi itu? Bisa dipanjangin. Karena kalau di dalam untuk nahan itu saya Kerjaan aja lebih aja. Kalau lebih nggak motor Romero. Pak,